Tumpal Landep, nak oton keris. Kenapa oton keris? Hah? Karena waktu Saraswati, Ida Sang Hyang Aji Saraswati tedun, itu sesastra kaweruhan tedun, nah, ilang pusaka, pas wong madan Pagerwesi memagari diri dengan kepintaran dan kecerdasan, pas Tumpal Landep mewujudkan apa yang kau pelajari pada saat Saraswati, wujudkan dalam Tumpal Landep dalam bentuk pusaka untuk aktivitas keagamaan. Pas. Makanya pidan ngekeris. Ngekeris. Jadi montor. Aduh, isi montor. Masih ngerti uli pidan kadén Tumpal Landep orang montor. Yén nggak ngerti montor, itu Tumpal Kuningan. Oh, Tumpal Kuningan. Kuningan. Lo baru motor cuma jangan ngomong jangan titik punya badan. Karena jangan berpikir apa yang mendingnya bisa Sang Hyang Polytron gitu. Sang Hyang Sony, Sang Hyang Sony. Mana ada merek Sony, ada das merek AC tiba-tiba sap, sap bukan mantra. Begitu? Sing mantra zaman jadi gebogan, pidan gebogan apa? Biasa. Pala bungkah, pala gantung, pala sari, pala rambat. Pidan. Pidan pala bungkah, soroh umbi-umbian. Umbi-umbian. Séla keladi betén. Pala gantung. Pala gantung. Soroh ané menggantung-gantung, biu. Biu. Pala rambat. Pala rambat. Soroh ané mebun-bun. Tuung, timun. Duurné pala sari. Pala sari. Soroh ané mebunga-mebunga. Dadi janang sari. Sing daun aja. Oh, patrem puspem gandem toyem satem. Wah, lengkap. Tadi bisa apa mantra itu? Itu gue belajar di bengkel. Wong nyalon nak mangku gitu. Ini gue sing nyalon, beda di mangku gitu. Beda di mangku. Ngulemin sing ada gitu. Pidan gitu mantra. Mantra ini pidan. Yén jani lén gebogan. Oke. Pokari. Hah? Larutan. Larutan. Begitu misi Yakult. Yakult. Pang tegan. Hah? Paling dhuwur Pop Mie. Pop Mie? Kéngkén ngemantranin. Oh, aduh, cara kita mantra. Sing nyak. Mana nggih? Nyak patrem puspem tayem gandem satem sing nyak yén gitu lén mantra. Nggih. Mesra kanggo om pakulun paduka Betara Kayangan Dalem. Manusa nira pada kalawan Hyang Betara ngaturaken pokari suwek. Menawa hana patulun paduka Betara kekirangan ion tubuh muang persana Betara. Iki ana larutan penyegar bagi tiga, menghilangkan panas dalam bibir, pecah-pecah lan sariawan. Ana Yakult dua kali sehari. Ana Pop Mie hayuwa kita anu sakasih tenang. Oh, kerauhan pemangku. Jang kerauhan bu katuran. Manusa ngaturang Pop Mie kenapa tidak dengan yé hangat sekali? Bingung Betara mikir, yé hangat sing ngisi. Oh, gitu. Ngetuk, ewang. Memang kemudian aturang Pop Mie sing ngisi yé hangat tidak perlu kayak kompor aturang.